Koło. Zapraszam na super ekscytującą przygodę, podczas której odkryjemy niesamowitą historię jednego z najfajniejszych wynalazków – koła. Nasza podróż zaczyna się bilion lat temu, gdy ludzie zdali sobie sprawę, że potrzebują łatwiejszego sposobu przenoszenia rzeczy z jednego miejsca do drugiego. Tadam! To wtedy wymyślili okrągły przedmiot, który może obracać się wokół osi – koło. Koło może wydawać się proste, ale zgadnij co, całkowicie zmieniło sposób, w jaki działa świat. Ułatwiło przenoszenie rzeczy i handel. Ta przygoda zabierze nas przez super ciekawy proces, jak powstało koło i jak się rozwijało z biegiem czasu. Dlaczego koło jest niesamowite w historii ludzkości? Koło to jak superbohater w historii ludzkości. To nie jest tylko fajna rzecz, to jak magiczne zaklęcie, które uczyniło wszystko lepszym. Ułatwiło podróżowanie, handel, walki, a nawet sztukę i kulturę. Wyobraź sobie przenoszenie ciężkich rzeczy bez koła. Niemożliwe, prawda? Koło sprawiło, że podróżowanie na dużą odległość z dużymi ładunkami stało się łatwe. Handel kwitł, bo towary mogły teraz podróżować szybciej i na większe odległości. Nawet w bitwach używano kół. Rydwany, katapulty. A później super kul działa. Wszystko zależało od koła. I zgadnij co? Koło nie chodziło tylko o przenoszenie rzeczy. Wdzierało się także do sztuki i kultury. Ludzie używali go w praktykach religijnych, a także pomagało w tworzeniu pięknych rzeczy, takich jak ozdobna ceramika. Koło do ceramiki było jak magia do tworzenia symetrycznych i starannie wykonanych naczyń. Kiedy ktoś krzyknął: ruszamy. Tajemnica tego, kiedy koło pierwszy raz powiedziało: ruszamy, to taki puzzle dla mądrych detektywów. Niektórzy mówią, że to wydarzyło się około 3500 lat przed naszą erą w miejscu zwanym Mezopotamią, obecnie Irak. Znaleziono tam starożytne obrazy wozów na tabliczkach glinianych z tamtego okresu. Ale zgadnij co? Niektórzy fajni detektywi myślą, że koło mogło pojawić się w różnych miejscach w różnym czasie. A oto trudna część, koło może nie zaczęło się od przenoszenia rzeczy w ogóle. Niektóre teorie sugerują, że koło mogło być używane początkowo do produkcji ceramiki, a później dostosowane do przenoszenia. Odkrycie pierwszego koła wszechczasów. Wyobraź sobie, detektywi kopią w ziemi i znajdują najstarsze koło wszechczasów. Znaleźli je niedaleko miejsca o nazwie Lublana w Słowenii, datowane na około 3200 lat przed naszą erą. To koło było jak skarb podróżujący w czasie, bo nauczyło nas dużo o tym, jak kiedyś robiono koła. Zamiast być idealnie okrągłe jak pizza, były trochę nierówne i zrobione z 3 desek drewna sklejonych razem. Jak koło stawało się coraz fajniejsze. Koło było jak superbohater dostający aktualizację. Na początku to był prosty drewniany krążek z dziurą na środku. Ale potem, bum! Pojawiło się koło z szprychami około 2000 lat przed naszą erą, sprawiając, że było lżejsze, ale nadal super silne. Wyobraź sobie koło z fajnymi kijami wystającymi, to właśnie koło z szprychami. Potem, około 1000 lat przed naszą erą, ktoś miał genialny pomysł – dodać żelazne obręcze do koła. To sprawiło, że koło było super wytrzymałe i dłużej wytrzymywało. Rzymianie dołączyli się do zabawy około 500 lat przed naszą erą z fajną centralną częścią zwaną tak zwany piastą. Ta innowacja sprawiła, że koła były jeszcze bardziej wydajne i łatwiejsze w użyciu. Kiedy koło poznało swojego najlepszego przyjaciela, oś. Koło i oś były jak BFF-y i prawdopodobnie spotkały się około 3000 lat przed naszą erą. Ta dynamiczna para była grą zmieniającą zasady. Oś wisząca przy kole sprawiała, że przenoszenie rzeczy było dużo łatwiejsze i fajniejsze. To niesamowite odkrycie było ważnym momentem w historii technologii.
To było jak położenie podwalin pod dalsze niesamowitości, od rozwoju pojazdów po nowoczesne systemy transportowe. Wpływ koła na transport i handel. Wpływ koła na transport i handel był przełomowy. Zrewolucjonizowało sposób, w jaki przemieszczają się rzeczy i ludzie, sprawiając, że podróżowanie lądowe stało się znacznie bardziej efektywne i dostępne. Miało to daleko idące konsekwencje dla handlu, ponieważ towary mogły być przewożone na większe odległości i w większych ilościach. Przed kołem przenoszenie towarów było trudne i czasochłonne. Koło, zwłaszcza gdy zostało połączone z wynalazkiem koła i osi, to zmieniło. Umożliwiło budowę wózków i wagonów zdolnych do przewożenia ciężkich ładunków. To zintensyfikowało handel, ponieważ towary mogły dotrzeć do rynków, które wcześniej były nieosiągalne. Szlaki handlowe się rozszerzyły, a wraz z nimi wymiana kulturowa i wzrost gospodarczy. Koło odegrało kluczową rolę w rozwoju zaawansowanych społeczeństw i gospodarek. Nowoczesne adaptacje koła. Starożytne koło przekształciło się w liczne nowoczesne adaptacje, z których korzystamy na co dzień. Od kół w naszych samochodach i rowerach, po zębatki w maszynach i nawet obrotowy dysk twardy w naszych komputerach, podstawowa zasada obrotowego ruchu koła jest fundamentalna dla naszego nowoczesnego życia. Nowoczesne koła są znacznie bardziej złożone i wydajne niż ich starożytne odpowiedniki. Są wykonane z różnych materiałów, w tym ze stali, gumy i plastiku, w zależności od ich zastosowania. Są projektowane pod kątem siły, wytrzymałości i płynnego ruchu. Zasada koła została również dostosowana do obszarów poza transportem. Jest fundamentalna dla maszyn, od prostych kół i zębatek po skomplikowane silniki i turbiny. Koło, w swoich wielu formach, nadal napędza nasz świat naprzód. Ciekawostki na temat historii koła. Historia koła jest pełna ciekawostek. Na przykład, pomimo swojego znaczenia koło nie zostało wynalezione wszędzie. Niektóre cywilizacje, takie jak Inkowie i Aztekowie, nigdy nie opracowały koła, prawdopodobnie ze względu na trudny teren i brak zwierząt pociągowych. Inna ciekawostka to fakt, że użycie koła do transportu nie było natychmiastowe. Koła do ceramiki pojawiły się około 300 lat wcześniej niż koła do transportu. Pierwsze koła były ciężkie i stałe, nieidealne do transportu. Dopiero wynalezienie koła z szprychami sprawiło, że jego użycie w transporcie stało się powszechne. Wreszcie, diabelskie koło, popularna atrakcja w parku rozrywki, zostało wynalezione jako rywal dla wieży Eiffla, podczas wystawy światowej w Chicago w 1893 roku. Oryginalne diabelskie koło miało imponujące 264 stopy wysokości i mogło pomieścić ponad 2000 pasażerów. Znaczenie koła dzisiaj. Podsumowując, znaczenie koła dzisiaj jest równie głębokie, co gdy zostało po raz pierwszy wynalezione. Jego zasada jest wbudowana w wiele aspektów naszego życia, od transportu po maszyny. Pozostaje jednym z najbardziej rewolucyjnych wynalazków ludzkości, świadectwem ludzkiej pomysłowości i pragnienia postępu. Pytanie, kiedy wynaleziono koło? Może być nadal przedmiotem debaty, ale nie ma wątpliwości co do ogromnego wpływu koła na cywilizację ludzką. Od topornych drewnianych dysków z czasów starożytnych po skomplikowane koła współczesności, historia koła to fascynująca opowieść o innowacji i ewolucji. Więc, następnym razem, gdy pojedziesz na rowerze, poświęć chwilę myśli dla skromnego koła. Jego historia to fascynujący rozdział w annałach ludzkiej historii, naprawdę ekscytująca podróż na kołach.